betera kulinji gataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanye to kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga osolola ledesi ya odisha shirugu goshu yena panji nautangani zonyati sasikulijani kumboro bagani kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuga baji nanga hata zile dio kukulijani kulinji tikudalila inu kulinji. Leo ndipo 30 March 2026 ndipo wedesiano ya Times yabweranso ndi program ya kulinji. Dzina langa ndine Vayana Chunga, ndipo lero tilinso ndi mutu wina nkhani yofunika kuti amalawi tonse tikambirane timve zimene zikuchitika kunjaku. Ndipo nkhani ya lero ndi ubale wapakati pa mtsogoleri wa dziko lino ndi wachiwiri wake. Awatu ndi Mutharika komanso achiwiri awo Ansa Mai Jane Ansa SC. Pamveka manong'onong'o onena kuti ubale wawo anthu wakhala ngati suli bwino mpaka na panatuluka makalata ena amene aboma anasusa kunena kuti aya wanga fake awa amene amafotokozera kuti president wa dziko lino anamfunsa ndithu wachiwiri wakeyi kuti achite resign ncholinga chonena kuti mwina zinthu ziyambe kuyenda bwino. Ndiye zonsezi aboma azisusa kuti ayi ndizaboza ndipo tisamamvere mabodza amene anthu akumanena. Koma ena amene amasatira nkhani za ndale ndikayendesedwe ka dziko akumanenabe kunena kuti sipamangofuka usi pali kena kake kamene mwina kakuchitika pena pake. Ndiye funso nkumati kodi tizakhalabe mu nkhani zimenezi za president ndi wachiwiri wake kukangana kapena usakhalisana bwino mpaka liti? Ndipo ngati zili zaboza izi zuchokera pati? Ndiye mpulogalamu iyi tikhalanso ndi anthu angapo amene athandize kusanthula nkhani. Koma mu studio muno ndili ndi nzanga wanangu achafulumira. Wanangu wadzuka bwanji? Wadzuka bwanji. Inenso ndadzuka bwino. Nkhani ndi imeneyi ya ubale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi wachiwiri wake. Si nkhani ya chilendo kumalawi kuno khala ngati nkhani zimenezi zimachulukira. Koma ulendo uno 5 months into office, nkhani imeneyi iuchokera pati kwenikweni kuti zingangoyamba kuti alipo anthu poti atolankhani uno ati social media afika aboma mkata amene analemba kuzira mwa Saidi chief secretary anazuzula ndithu the media. So akachula media, I think it's in generic kuti social media, mainstream media kuti mumayankhula zinthu zabodza. Koma kodi anthuwa akungoziyankhula from nothing kapena from your experience as a media journalist, as a journalist ukuona ngati kuti zimenezi zuchokera mwina pena pake zuchokera pati? No, izizi tikaziona monga unanena poyamba mudza kuti pachichewa amati utsi sumangofuka pamakhalabe kuti wina wake boyatsa moto. Nkhani ineyo kuyamba kuiona kuti kutuluka kwambiri poyera anaitulusa ndi nzathu ku Zimbabwe uhobwero chinono amene amalemba kwambiri ndi mtolankhani odziwika na amene anayika ndithu zambiri zimene zikunenedwa panozi. Koma patangolembedwa zimenezi tisayiwale kuti panabwerapo mabungwe angapo. Ndaonapo HRDC anayikamba nkhani imeneyi, komanso panali IUTM ngati achipani anatulutsa statement yodzudzula kuti ayi ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino sikukhalitsidwa bwino. Ndi panalinso IUDF anatulutsanso zimene zinachitika mulungu wathawo. Soyeza kuti mwina azibaniwa sakanangotulutsa kata yanali ataona china chake. Titsindike pano kuti zolankhula pakamwa kawirikawiri zimakhala zina, komano mwina anthunso amatha kuona uthenga umene umabwera kwaukulu ndi zochitika. So ambiri mwina akuona amene zinthu zikuyendera akutha kuona kuti ubalewo ngati uli
ulipo koma subale oti ndi wabwinobwino ngati mene amayembekezera. Pali zitsanzo zingapo ndithu ambiri akumanena kuti mwina kuwapeza azitsogolera ameneyo kawirikawiri pakakhala zochitika ali pamodzi zikumakhala ngati zocheperapo. Chitsanzo mwina china chachikulu chimene anthu amayang'ana ndiyoti posachedwa mtsogoleri wa dziko lino anatuluka kupita kunja ku South Africa kumene kunali ulendo wapadera. Mukhoza kuona kuti mulendo umene amene amapita vice president anali Malaimo muno komano sanaonekereko ngati kokatsanzikana ku airport pamene akuluakulu ena aboma kuphatikizapo mwina secretary aboma Said anali kumeneko kwayimirira ndithu ngati wotsanzikana ndi president. Amene amabweranso sitinaonenso kumeneko kuti analipo nde mwina anthu akumadabwa kuti akuma potengera pa maulemu akumalawi kuno mwina amene amayenera kulandira munthu wamkulu ngati amene amene okha wachiwiri potengera kuti wachiwiriyo alimo muno sikuti watuluka ali kunja yayi. De pang'ono zambika kukambidwa ndithu lakhanga tipena pake sizikuyenda na nzosadabwitsa chifukwa mu mbiri yathu ya democracy izi za president ndi wachiwiri wake kusemphana zidayamba kalekale. Mwina usanafike kumeneko wanangwa unakambapo zonena kuti zipani ziwiri za zosusa chipani cha UTM komanso chipani cha UDF onsewa sabata latha anatulusa makalata ndipo kalata zawo zimakamba zawo bale umenewu ndi mukuyankhula kwawo amaoneka ndithu kuti akukhala ngati kuti akuyankhula mwa confidence mwa chidziwiso kunena kuti wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino akuoneka kuti ameneyi sakusungidwa bwino ndi moma. Is this unusual kuti kupeza kuti zipani ziwiri za zosusa kulemba kalata on the same subject on an internal matter of government zinthu zimene zikuchitika mboma nkupeza kuti ma opposition parties awiri onse ndikulemba kalata almost masiku osatizana chifukwa choti anthu andi andale so tikhoza kuona kuti pepa mfake ndanena kuti mwina tisayang'ane kwambiri zimene anthu akulankhula koma anthu kungoyang'ana zimene zikuchitika zimapereka uthenga wako chifukwa chinanso chimene chikudabwitsa kwambiri pa nthawi ngati ino mmene zakambidwa ngati kalata imenedza komanso kalata iyi mwina aboma chimene akupanga kungotsutsamo zina mwa zina zamkatikati mwa kalatamo ndaonapo amukhitho parliament akutsutsa zoti ya security sitinalande koma panali protocol ina imene amayendetsa kuti ipezeke kaya kusintha. Ndaonanso kuti kalata imene yachoka ku OPC ikutsutsa zoti apempha kuti atule pasi udindo koma zina ndi zina ngati zolandidwa mwina maroles ngati Dodma yani sizikutsutsidwa komanso kuti yayi ubale uli bwinobwino palibe amene akutsindika panopa kuti yayi ubale ulipo. Komanso china chimene tidabwe ndicho kuti ku ofesi kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko kwa Jenasa kuli anthu kuphatikizapo amene amayenera kulankhula ndithu mtundu wa Malawi kumeneko sikunatulukenso mtsutso kapena kuvomereza. Pamene popo ndi pamene tiona kuti ena alemba azipani zikuluzikulu ndithu tikatengera UDF pakati pakhala sakumveka pandale. You would have expected kuti a office ya vice president anakatha kutuluka ndikunena kuti zimene alemba UTM ndi zimene alemba UDF ndi zongofuna kusokoneza sizoona. It's not true. Anakatero kudera difeni yake ubale wathu uli bwino. But the absence of a response zisonyeza sopena pake unena kuti koso pamene tikuyenda kuyang'ana kuti kodi chuchitika ndi chifukwa mwachidziwikira amenera kuyankha. A OBC achita bwino afotokoza mbali yawo imene akuzionera zinthuzo komanso mbali iyi imene akulifa nkhani yayikulu yagona mu ofesi imeneyo ndimene ikukambidwa kuti ayi akuchidwa nkhanza akudani kumene koko nimaona ngati ubale uli bwinobwino amafunika abwere poyera ndikuatsimikizira Malawi kuti ifetu mungonena ifeni yake tikumwera na madzi bwinobwino andi zinthu zikutani zikuyenda ndipo iwo akusangalala ndimene akugwirira ntchito chifukwa ngati zichoncho ndi zosavuta kubwera kwa Malawi koma ndimene kwangokhala nophemu iya soba manong'ono andesatha mena na kuti zikutengeranso mbiri yathu peti kuchokera. Ndi bamalizisani za mbiri yathu kumene tochachokera pamene tikonzekera kuti tikhale ndi Dr. George Chaima, Benedicto Kondowe komanso Michael
Kayatsa iwowa tikhale nawo posachita pompa. Leronso ndi atolankhani amene tikhale nawo Eric Msikiti mzinda wa Blantyre, Abdul Kalonga komanso Vinjeru Mkandawire. Nthawi ino tangomalizisa za history tisanapite kwa history limanena kuti chiyambireni ma 1994 pamene tayamba ndi ulamuliro wa democracy takhala tili ndi wachiwiri kwa mtsogoleri. Ndikakumbuka umene unayendapo bwinobwino ndi umodzi wokha umene unali wa Amuluzi ndi Amalewezi, komanso temu imodzi yokha because Amuluzi anakhala matemu awiri. Pofika temu yachiwiri imene anayamba mu 1999 kumapita kutsogolo inavuta kwambiri pakana kunali ndithu kulozana zala kutukwanizana kumene pakati pa Amalewezi ndi Amuluzi. Nthawi imene Amuluzi akufuna mwina third term kapena open term, so sunatheso bwino. Andikuyambira pepo zinakukhanga kuti basi mwina pa Chingerezi amati poison di Charles kuti aliyense walowamo chifukwa kenako tinaona Bingu nda Chilumpha sizinathe bwino. Bingu omwewo nda Joyce Banda sizinathe bwino. Komanso kuchoka pa Joyce Banda kubwera nokenaka Joyce Banda nda Khumbo Kachali nawonso sizinathe bwinonso. Anakatenga agwenu. Ndikuyimise pomwepo pano tilandire lendo athu. Choyamba ndipereke moni kwa Dr. George Chaima. Chaima mukundimva? Ine ndikumva bwinobwino yana komanso wanangwa. Mwadzuka bwanji koma? Ine ndadzuka bwino kwambiri kaino kumeneko mwadzuka bwanji. Kunonso tadzuka bwino. Tiperekenso moni kwa Benedicto Kondowe. Kondowe mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, ine ku Blantyre mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Ndipo pomaliza Michael Kayatsa. Michael Kayatsa mwadzuka? Ndadzuka bwino kaino mwadzuka bwanji kumeneko waya? Ife tonse tili bwino ndithu. Tiyambe ndi Dr. George Chaima. Kuti kodi tikamakamba za ubale wabwino wapakati pa mtsogoleri wa dziko ndi wachiwiri wake umayenera kukhala wotani? Chifukwa mwina ifeyo tili ndi vuto kuti sitidziwa kuti zimayenera kukhala motani. Ndiye timakhala kuti mwina timaona zinthuzi maso osiyana ndi mmene zimayenera kukhalira. So very briefly, what would you consider as a healthy president-vice president relationship in Malawi's constitutional framework? Toyambirira pereke mponi kwa Kondowe maswala yatsa. Na kuti office ya president na vice president, so party ya vice president consider the office ya lamulo. The office ifanye kuti anthu amene amakhala m'maudindo amenewa amasankhidwa ndi lamulo. Kutanthauza kuti ngati dziko timayena kuti tili ndi executive siyapampa kwambiri timakamba office iyi ene ulero kuti anthu atatu. Ndiye chimene chimayenera kuti mu office imene oyendetsa akwe kumakhala malamulo sakhala munthu pena magariba the office imene ili yokhazikika ndi malamulo. Kati office malamulo era atatu maofisi amene wawa choyambirira azigwirizana kuti kwambiri ajili yoyimikira akonzi. Chachiwiri anthu amenewa akwena kuti azikulana azikhala communication ndi cooperation pakati pa vice president, second vice president ndi president, chifukwa ndi amene anyamula chinthu chimene chocho. Si ofesi kapena si chinthuso cha ndale koma ndi chinthu cha dziko. Ndiye pakakhala kuti izizi zikunika kuti zinthu zimayenda bwino, koma pakakhala kuti pasokoneza kuti amene angakhalepo pakati pa anthu atatuwa amakhudza dziko lonse, chifukwa chakuti anyamula akhala ku driving seat kapena tinganene kuti kuli pilot kutsogoloko, kuli co-pilot komanso mwina kuli wina wathandizira kuti aziyendetsa imene
na pointa sada jite bwino palibe communication ongezera kuti ndi kuti office ofunikira kwambiri imene kwena kuti izigwira ntchito so kono kupande mtu pakayabwa phazi liende ngati mwina munthu ufuna kuthawa choopsa pamenepo mpanda mokwizana kuti lamuno ndimalirira koyamba lija limafoka limalirira kuti kulumikizitseni pamodzi kuti muyendetse zinthu limodzi mapeto ake ndiye kuti dziko lija limakhala lofoka ndipo chimene mmachiyembekezera kuti chikhoza kuchitika ngati dziko sichiyenda molingana madongosolo. Zikomo kwambiri Chaima. Pano tipite kwa Benedicto Kondowe. Benedicto Kondowe, ine funso lanu likhale losiyanako pang'ono ndi la Chaima. Kodi zimene zikukambidwazi mukuona kuti pa Chingerezi mati perceived or real, kuti kodi anthu mukuona kuti akungoganiza chifukwa cha mmene mwina kumene tikuchokera kumbuyoku kapena izi ndi zinthu zokuti zikuchitika? Poyamba wayana tinene kuti tikatengera history imene wanangu wapereka sitinganene kuti perceived chifukwa ndi mmene history yathu ikutiwonesera kuti president ndi vice awo mapeto ake amakhala mwina amene anthu pakadali pano angoganizira chifukwa chonena kuti pakhala ntchito zazikulu mwina president kutuluka kapena some functions okhuza iwo kupezeka kuti vice president alipo koma wosapasidwa danga lina lilonse. So ngakhale kuti mwina office ya vice president anatuluse chikalata kusimikizira koma mwina zimene anthu akuganiza ndi history yathu zikugwirizana. Ndimafuna ndingowonjezera pang'ono abayana kunena kuti tikalowa malamulo athu muona kuti constitution makamaka ndime ya 79, 8 and 88 ndime zimene zizofunikira kwambiri pamene kukambirana udindo wa president vice. Mukapita ndime ya 88 imanena kuti mphamvu zoyendetsa boma zili manja mwa president. Koma mukayang'ana ndime ya 79 ikunena kuti vice president ntchito zawo zitengera zimene zayikidwa m'malamulo kapena nato parliament kapena zimene president angabasi. Kutanthauza kuti ndi office imene imangoyembekezera kuti ndipatsidwa chochita kapena ayi. Ndi pamene mwina vuto lalikulu likubwera chifukwa chonena kuti constitution yathu sinathe kutambasulira mphamvu zimene vice president akuyenera akhale. Ndimafuna ndingopereka chitsanzo ziwiri zimene zofunikira kwambiri kuti debate yathu kapena zokambirana zathu zikhale ndi madziko abwino. Mukapita ku Tanzania, constitution ya Tanzania makamaka mukayang'ana article 47 ikupereka ntchito zimene vice president akuyenera apange. Kuphatikizapo kuti ngati president watuluka mu dziko oyenerera kuyendetsa dziko ndi vice president. So mphamvu zayikidwa mu constitution ku Tanzania kumene kwa ku Tanzania. Of course constitution yomwe imanenanso kunena kuti president atha kuonjezera ntchito zina koma pongoyambira president wa vice president ali ntchito kale. Mukapita ku Kenya muona section 147 na yonso ikutambasulira ntchito zina zimene zayikidwa kale mu constitution yawo. Chimodzi chimene akunena chonena kuti deputy president ndi principal assistant wa president komanso ndi amene akuyenera apange deputize the president in execution of the presidential function. So kumeneko Kondowe kumeneko akumutcha deputy president osati vice president. Ku Kenya akutchulidwa deputy president. Chabwino. Awawa ndi terminology amene tinganene kuti synonym ife tikutchula vice president koma chimodzimodzi koma chimene ndikunena ndichonena kuti kwanza ku Kenya monga ku Tanzania pali mphamvu zina zimene zinayikidwa kale m'malamulo zochita. Pamene kwathu kuno
ndi office imene yangokhazikitsidwa kuyembekezera president kuti ampase chochita. So pamenepo ndikukhulupirira kuti ndi pamenenso pali vuto lalikulu malingana ndi history imene takhala tikuyendera kuyambira 1994 kuzafika panopo. Tinene kuti constitution yathu amene amapanga anati ndi chikhulupiriro chonena kuti munthu amene azisankhidwa kukhala president akhala reasonable. Koma tikayang'ana history kuonesa kuti yayi za reasonableness imene maframers amaganizira mwina anaganiza kunja. Anthu amene amayembekezera si anthu amene tikukhala nawo mu dziko muno. Ayi mwayifotokozera bwino ndithu Kondowe. Tipite kwa akayiyatsa kodi nkhani mukayimva mukumaona kuti ndi yandale kapena ndi ya personal kapena ndi institutional kapena so taonena kuti constitutional? Is it political, personal, institutional or constitutional? 10 marks. Yeah, ziko kwambiri wayana ndi amene kupereka maoni kwa Chaima komanso anzanga Kondowe amalawi wonse amene akutimvera maono. Fusa bwino kwambiri komano ndiyankhe kunena kuti mukayang'ana nkhani nkhani imene ikukhuza ndale komanso nkhani imene ikukhuza malamulo athu. Sindikhuza kwambiri ku personal chifukwa cha zimene ndikuziwa komanso zimene zatuka kale public. Zimene zikuoneka apa nchonena kuti nkhani ndi nkhani tiyambire kumbali ya ndale ndi nkhani ndithu ya ndale. Payakafuso ndikhanganira yaso kufuso limene munafusa Kondowe kuti kodi zimene zikukambidwa is it just perception kapena is it real? Anakabwina Kondowe koma ndimafuna ngojezerapo kuna kuti akuyankhula based on zimene zaoneka kale. Taona kale kuyambira I think December kufika na pano kuti chile ndithu chasintha ubale wa anthuwa pandale ndikuti ubale wa Jenasa komanso apita Mutharika. Chimene chaoneka December chamukamukabula bwino ulendo wa ku UK Jenasa apita Mutharika anayankhula kunena kuti ina Jenasa anandiuza kuti agwiriza ntchito ndalama zawo osati ndalama za boma. Zimene zinakhanga zasutsana ndi zimene adayankhula anamalomba komanso statement imene machoka ku office kwawo ngati kwa Jenasa. Ndiye kuchokera nthawi imeneyo tikuonabe ndithu kunena kuti pakhala ngati kusemphana ndithu kwakhala ngati kukulira. Mwezi omwe wa December ngasidikuyaka kana chamale kunapezeka kuti office ya Jenasa ayilandako mphamvu zina responsibility achotsako padali responsibility lokhuzira ndi dodima kuti yachotsedwa ku office yawo yapitishidwa ku office ya president and cabinet. Sikunapileso nthawi tinazaonanso kuti department yoona za public sector reforms nayo inasunthidwa. Zimene so zinapereka mafunso kuti chuchitika ndi chani. So zimene akunena anthu it's not really zinthu zimene mwina they are baseless. Ndicho zoti zili ndi basis and the basis yake ndimene iyi kuchokera nthawi imeneyo kufika na pano paonekabe ndithu kukanganuka taona funding machifaniro yachepetsedwa. Tukapa za security of course apita mkichwa na yika dressing hani kumabe zikubereka mafunso kunkhani zimene za security komanso nkhani ya delegation yomweyo. So ndithu zimene zili based on observable facts. So kubwera funso jam is political komanso is constitutional. Kumbali ya constitutional afotokoza bwino Kondowe kuna kuti office iyi ndi office imene ili delegated office ikudalira mtsogoleri kuituma kuibasa chochita ngati ubale wasokonekera pakati pa wiwa ndikuti office imene ikhala kuti basi ili padzuwa sazikuzienda chochita atizosatira zake. So ilonga zinthu zina zichepetsedwa ngati security funding ya office ya vice president. It's not really necessary. See, funding is protected. Yeah, it's also based on my political issues. So kwa kufusuani ndenge modelo komanso ndikufane konjezerapo I think Joda Chaima kunena kuti
ukapita kondowe nkhani nena kuti kodi office yawo ya vice president yankha chani pankhani ndimafuna ndiwonjezere kuna kuti even office ya president imene even president amene sanayankhulepo pankhani imeneyi inde from first aonako makalata okutsutsa more like reactive justice ID anayankhapo koma amatsutsa zimene zimalembedwa mu social media koma not addressing the substantive issues zimene amalawi tikuyembekeza kuti mwina zimabidwa address president nawonso alijete ndikukhulupirira kuti udakhala kuti ubale wawo anthu awiri ukuyenda bwino apresident akabwera ndi poyera ndikuafotokozera mtundu wa Malawi ngene zinthu zilili koma pano pakuli zimene zikupereka mafunso kuti kodi chochitika ndi chani andi tikatengera kumene tichokera zikupereka ndithu nkhawa kuti ubale wa anthu awa wasokonekera ndithu chifukwa pali pateni imene anayifotokoza Onangwa komanso Benedicto pateni ndithu imene yakhala ngati establish kwathu ku Malawi pano pankhani ya Jenasa ikutsatira pateni yomweyo kuna kuti zimayamba choncho zinthu zake izi kupezeka kuti sakutumana sakupasana chochita komanso public functions ngatawa kupezeka kuti vice president akupangita sideline moti ujeni mwina vice president akachita represent president kupezeka akupeleka kuti nomenewo kwa junior minister so ndi zinthu ndithu zimene zikuoneka and our fear our concern ndiyenda kuti zikukhala zikutsatira pattern imeneyi and ngati if this is true ndikuti tiwajembekeze ndithu kuti ubale umenewu kokathera kwake sikukhala kabwino chabwino hayi tathokoza akayatsa Onangwa wamva mene akuluakuluwa ayankhulira pa imeneyi kwamba ndithu achaima kana kondowe komanso akayatsa iweyo mukuiona ena akumabwerapo ndi nkhani ya succession kuti nkhani imodzi imene imabweretsa mavuto pa ubale umenewu imakhala nkhani ya succession I don't know kuti ndi nkhani ngati yonena kuti unayiunikira pamene timakonza programu iyi kunena kuti ndi nkhani yonena kuti is relevant tokambira naso ndizoona andi amene akuganiza motero sakulakwitsa nkhani imene imavuta ku Malawi kuno makamaka pa ubale wachiwiri komanso ndi mtsogoleri wa dziko imagona kwambiri kuti zipani sizimakhala ndi ndondomeko yokwanira yoti kodi akachoka awa adadzalowe ndani apapa manong'onong'o manena kuti ayamba mwachangu mwina miyezi 5-6 chilowereni boma ayamba kale pamene mwina mbuyo muzimachedwerako pang'ono chifukwa chani chifukwa choti kungoganiza anthu akudziwiratu kuti zivute zidani malinga ndi malamulo a dziko lino amuthalika sazayimaso because amaliza matemu awo ndeni mwachidziwikire kuti kumbali ya ku DPP kukufunika kupezeke munthu amene adzapite patsogolo kuyimira chipani 30 now ngati palibe dipulani yokwanira kuti kodi mmene chipani chakhalira kuti kodi amene atadzalowe mwamuthalika ndani tiyembekeze kuti kukokana kunde kukhalapo chifukwa anthu nkhani yake ndiyoti mwina ndisendere ndine kufupi ndi mpando ndisendere ndine ndi china chimene chikhoza kuti chayambitsano mavuto amenewa mwachangu chikhoza khala chidi chimene kuti anthu akuyembekeza kuti ndizodziwika kuti amuthalika sangadzaime malamulo sakualola kufika 23 ndi kuti kuyenera kupezeke munthu amene atumphuke nawo nkhani itivute pamene kwambiri panopa ndi aliyense kuti aonekere pamwamba kwambiri kuti iyeyo ndi amene ali woyenera ichocho tiyembekeze ndithu mavuto achi takhala tikuziona mbuyo zipani zambiri mangati nkhani yoti adzayimire ndo sikugwiridwa bwino sizimavuta kuyambira amuluzi abingu ajoesba ngakhaleso panopa tikhozopereka chitsanzo china tiyembekezeso kuti kukhala mavuto aku mwina ngati ku Malawi Congress Party chifukwa ni wachidziwikire ngati ndondomeko ya chipani ingatsatidwe nakonso ukhoza achakwera totaza sakuyenera kuyima kumene kuzayamba maona ndipo siku lina tikhalanso ndi programu yapadera imene tiunike kumeneko ku Malawi Congress kuti succession ikuyenda bwanji kuti iwo achakwera akuzayima koma kuti ayime ndikuti malamulo a chipani akuyenera kusintha kapena kuti ayenda kusinthidwa amene ali malamulo a chipani sakualola komano ndikuti akuyenera kusintha kumene konso tipitako pano tiudikira kuti atolankhani
mtolankhani athu apezeke pa line kuti tiyankhule nawo, koma pamene mwina tikudikira pa line pa anali akondowe munakhala ngati kuti munawerenga ma constitution angapo, munakambapo za ku Kenya, munakambapo za ku Tanzania. Kodi kumeneku anzathuwa maubale wawo nawonso amakhala ndi gule amene amachitika kuno, chifukwa kuno sitikungokamba za awiriwa, tukamba za mbiri imene yakhala ikuchitika ya president ndi vice president. Kodi anzathuwanso nawonso ku Kenya, ku Tanzania kapena kuti ku Zambia, madera amene maiko oyandikana nawo nawonso akumakumana ndi mavuto amenewa? Ayi, mukayang'ana mayiko amene ndatchulawo muona kuti mbiri yawo mbiri yabwino kwambiri, chifukwa chonena kuti mphamvu za vice president kapena deputy president monga amene mayiko ena amatchulira zili mu constitution. So ngakhale kuti mwina president asanampase udindo wina amakhala kuti vice president kapena deputy president ali ndi zochita kale zimene zili malamulo, zimene zimapereka mpungopungwe umene kumalawi kuno umapezeka. Ndinanenapo kunena kuti kwathu kuno president pachisanzo akamatuluka amatha kusankha mwina nduna ina vice wake alipo, chifukwa chonena kuti constitution yathu imapereka mphamvu kwa president kupanga delegate. President ali ndi mphamvu kusapanga delegate. Amene kwanzathu zimachita zimaziwikiratu kunena kuti president akakuchoka vice president akulowa m'malo mwake, sizimakhalanso zokambirana. Chabwino nkhani imene tikuyenera tiyang'ane. Ndimangofuna kungomva mbali imeneyo. Tipite kuchitipa mtolankhani wathu Vinjeru kumeneku ali irede. Vinjeru Mkandawire, mwadzuka bwanji? Azuka bwino nga kumeneko Alaso. Azukanso bwino. Komwe kuchitipa uli kuchitipa Yes. Mbali iti ya chitipa? Vinjeru. Uli mbali iti ya chitipa Vinjeru? Apa ndili pa boma, akachitipa boma. Chabwino. Tacheza nda Malawi pa nkhani imene tikukambirana lero. Ziko kwambiri. Twamba tukuziwa ni zina komanso komwe mutokesa. Ine zinanga ndine Thomas Simwanza, ndimachokera pa chitipa boma. Fumu yake mwenifuko. Kodi ubale wa pakati pa president ndi wa chiwiri wawo inuyo kumala kuno mukuona bwanji? Ine ubale wa vice president ya president ine ndikuona kuti pali ubale wabwino kwambiri, pachifukwa choti zinthu zimene ndayamba kuziona chaka chinochi kuona kuti zikuchintha kwambiri pa nkhani ya chakudya. Ngati kuchitipa kunoko sidamvepo kuti munthu wadandaula kuti mwina ndafa ndi njala, nde tikuona kuti ubwino wa vice president ndi ya president akugwirizana matidwe a zinthu. Pakati pa pamaveka nkhani kuti akhangati pali kusamvana pakati pa president komanso a vice. Ino mungapelekeko apo pamwene iko za kunama kama za anoza kuti bina kulanfa kuti kwa boma ile la kumeneko leo mapangisa ni kuti angu mwipisa be munthu mbili kuti munthu akupanga zinthu zosayenera pomwe munthu chakuti petu kuna kuti ali ndabwino zoma kupanga avayana. Yes, amene ninali naye kuno kuchitipa. Sono zooneka ngati kuchitipa kuti anthu mukudya bwino, nde sakuonanso kuti hayi apa muzikamba za kuti a president a vice nkhani ndionera kuti anthu chakudya chikupezeka kuchitipa, anthu akudya bwino, zinthu zili bwino. Tathokoza kwambiri ukhale ndi tsiku lopambana Vinjeru. Tathokoza wanangwa very very briefly kuyankha kumeneko wakuona motani? I think chimene ndaona ndi chakuti anthu ambiri panopa asiyakaye ndale makamaka midzimu akuyang'ana kaye mwina zofunikira kwambiri za moyo komanso za chuma. Ndikukhulupirira kuti ambiri akuona kuti adzabwerera ku ndale mwina ikamafika 2029 kama 2028 akamazoona kuti kuyandikira chisankho. Ichinso ndi chinthu chimodzi mwina chimene chimatikhanga ndi chimatiphinja
akayendesedwe ka dziko chifukwa zusa anthu ambiri samakhala kuti satenga nawo gawo pamene democracy kuti ilimbe imafunika anthu ndithu azikhala nawo ndithu gawo azizitsatira nthawi zonse pa ubale umene tikunenawo utakhala zoona kuti suli bwino zimazakhalabe ndithu ndi zotsatira ku dziko fa chitukuko chimayima pamene anthu ena amambanonso pano kumakanganirana zina mamota ayendesere komabe ayankha bwino kwambiri chifukwa nkhani mwina kwa iwo ndi chakudya chimene akuti pano ya chimanga chili paliponse palibe wafa ndi njala kuchitipa ndi zofunikira kwambiri. Tipite kwa Kayatsa Michael Kayatsa, mukaona nkhani zokhuzana ndi ndale komanso mukaona mene zinthu zikukhaliramo, tiyambekaye ndi ofesi ya vice president kenaka tipita ku ofesi imeneyi ya mtsogoleri wa dziko lino president. Ena amakhala akufunsa kuna kuti kodi nthawi zambiri zimaoneka kuti vice president amene amaphinjika, kodi nkotheka kuti mwinaso vuto lithu amakhala vice president office imeneyi, chifukwa kawiri tikamayiona nkhani imakhala ngati kuti ndi uyu pote ali ndi mphamvu ndi mtsogoleri ndi amene akuphinja nzake, ali ndi mphamvu zotha kugwiritsa ntchito lamulo kapena kuti mphamvu za executive kuchosa funding ndi zina zoterozo. Chifukwa treasury kaya minister of finance onsewa kuchita report kwa iyeyo, samachita report kwa vice president. Koma kodi nkuthekanso kuti office imene itobweresanso zitopotoko pandale? Yeah, fuso kuno kwambiri kuyankha mwachidule tingathotera kuno zotheka ndithu kuti vice president angathenso kukhala kuti ndiye ukayambitsa zitopotoko. Takhala tikuona mbuyomu nkhani zichokera kwa vice president or mwina zochita za vice president zikupereka mwina power pa nkhani zosiyana-siyana. Mwina kungopereka kuchitsanzo nkhani zimene chitika December ija chingatokhalisa zabwino kuti mwina office imeneyi inabweretsa zitopotoko chifukwa nkhani ya ulendo wa vice president kupita ku UK ndi ndithu imene inabweretsa dziko komanso mwina kugwiritsa ntchito chizungu kugumulisa into distribute office ya ya upresident ngati manager kuti vice president zinazamveka kuti yakuda ku UK ndi delegation ya anthu ochuluka komanso zimamveka kuti akuditazama zambiri za mphawi pamaveka kuti mpaka 2 billion kozi kudabulano kuyankhapo kupale boma tinaona anamamba anabwera ndi kuyankha kuti zimene zikunendedwa sizoona zona zake inzakuti anamalomba ngati mtenderi wa boma anabwera kuyankhapo pankati imene ikukhala ngati kuzimisa moto chotapulizika chakutero kuti kukhala kuzimisa moto kuti moto wayaka kunjaku ayi kukhala ngati kuti mukundimva Akayatsa kukhala ngati pena pake amenewa sakumveka pa line pa. Tipite kwa Achayima mukundimva? Yeah, ndikumva chabwino. Tipite kwa inu Dr. George Chayima ku nkhani ya ndale kungopitiliza pamene nafunsa Akayatsa chifukwa ngati kuti I think sitikutha kuwamvaso ambiri takhala tikumaona nkhaniyi kumaso kwambiri kunena kuti president mwina ndi amene amafinya office ya vice president, ndeni mafunsa kunena kuti kodi office ya vice president nayonso itawapanga contribute ku ubale unongeka pakati pa anthu awiriwa, ndipo ngati angachite contribute atachita contribute motani? Mene ndinanena poyambikira muja maoffice amenewa mumakhala anthu ndipo president ndi munthu, yes, vice so ndi munthu, yes. Pamene papa palibe ngelo pakati pa awiriwa, kwa aliyense akhoza kulakwitsa ndi kuyambitsa vuto mu chinthu chachikulu chokhudza dziko. Ndiye kawiri chimene chimachitika moningana ndi system imene yakhazikika, chifukwa iye ndi system tu ngati president aliyense amapezeka kuti akukhala ndi vuto ndi vice wake, ndiye kuti ndi system imene mmalamulo mulibemo.
ndiye nthawi zina system imeneyi imabwera chifukwa cha ndale. Pakakhala ngati makamaka nyengo yovuta ngati imene ilipo pakali pano, chifukwa ndithuti kuti ndi nyengo yovuta pamene president ali akutumikira mu last term. This is his final term. Na president sazayimaso pa mpando wa president. Pamakhala mavuto akulu ikakhala situation ngati imeneyi, chifukwa chakuti president amakhala so kuti ali ndi chiyembekezero chake kuti ine tikamazasiya udindo ndifuna kuti wakuti ndi amene atathe kulowa m'malo mwanga, sangathe kuvomera koma zimene zimachitika. Komanso pambali pa pamenepopo vice president amakhala so akuyang'ana mpando omwe uja wa bwana ache kuti akachoka apapa wobwera pamenepa wachiwiri wache ndzakhala ndine. Ndiye nayenso amakhala kuti ali ndi njira zake zofuna kuti mpando umene uja aupange secure kuti akakhalepo. Chabwino. Pambali pamenepopo mbali mu chipani chija chimakhaso ndi anthu ena amenenso akufunitsitsa mpando umene uja ngakhale kuti ali kutali ndi udindo wa vice president. Ndiye zimene zimabweretsano magulu pachizungu tingane kuti political factionalism kapena political factions. Kusonyeza kuti aliyense amakhandika gulu kache kamene kakhoza kuyamba zitopotopo timene titi kufuna kusokoneza ubale wabwino umene unalipo pachiyambi. Mwina mukhoza kukumbukira kuti osachedwa apa nthawi ya kampeni panali anthu ena andale amene anayambaso ngakhale kuchita attack kapena kutukwana kapena kuchepetsa ndi kuderera udindo wa second vice president. Zinthu zimene zimachitika ndithu ukakhala kuti mkati muja afuna kusokoneza ubale wa anthu. Pakhoza kukhala chifukwa chenicheni, pakhoza kukhala kuti palibe chifukwa chenicheni, koma chifukwa choti ndale zifuna kuti zipeze malo, it wants to gain space. Amatagwisa ntchito matactics ena aliwonse, njira zina zili zonse zofuna kusokoneza ubale umeneso mapeto ake umakhala kuti kusokoneza kayendetsedwe kabwino ka dziko ngati mmene zili pakali pano. Chabwino achayima. Tipite ku kumeneko ndi kubalaka Blessings. Uli palaino kundimva? Kuno kubalaka ali palaini ndikupa limwe bwino. Mazuka bwanji kumene kwalayana? Inetu ndadzuka bwino. Ndithokoze kuti iyayi unati pala Malawi to apata ndimbireni ndicheze nawo. Apa ndini Malawi moza amene amamvera program imene zinasangasa kuti adalo wako kuti naye alankhule zokumba zake. Ndiye malingana ndi nthawi tangotiuzani dzina lanu komanso kuti machokera kuti. Zinanga ndi Christopher Kamuli Meani machokerako kuno Majigawane. Nkhani ndiyo kuti ubale wa president ndi advice yawo ino mumaona motani. Nkhani imene makhala ndikulirano kwambiri president akamasankha munthu wake amakhala liye. Ndiye chimene mayitika kuta kuti ampase ntchito amapasana kuzindikira kuti munthu uli nasankhani. Pambuyo pake akona kuti munthu chagwisa ntchito kumwe chikunkamo amamumba kutani zembana ali nako kutesana. Komanso vice yo amakhala ndivuta kuwa akampasa ntchito chakutigwira ntchito amaonjezera pa ntchito imene iyeyo sadawuzidwe ndi bwana wake. Ndipo ali kuimakhangi imene ndiye mukuona kuti tizichita mutana pamenewa pakati pa president ndi vice president. Imene chimachitika kuti munthu kama wansankha zako umakhala wankhulupirira. Ndiye iyo pawiri wawo akamapanga zinthu aziyamba kale kuunikana kuti munthu amene ndikusankhayo andithandiza sogolo kapena ayi kuti zimene ndizifuna ndazipanga kapena silamaka. Ndipo akamaona ngati zimene azithandizana zonse ziyenda pamodzi. Layana mmene motion imene alankhulira mzika imodzi kuno kubalaka imene nango ipeze kugwira ntchito apa kuti ine ndimafuna kuti alo wako pakulimbi. Ayi ndathokoza kwambiri Blessings, ukhale ndi tsiku lopambana. Ine mukhale tsiku lopambana tokoza kwambiri dziko. Chabwino. Ndiye pamene tikumaliza programu yathu ya kulinji tifuna tipereke mwayi kwa adindo onse amene tatenga kuti akhale nafe mpulogalamu iyi maka tinene kuti akaswiri pa nkhani zosukuta nkhani za kayendesere kwa boma komanso nkhani za ndale kuti ayikepo maganizo in conclusion kumaliza kuti maganizo
amene angakhalepo ofuna kuthandiza dziko lino la Malawi kuti samakhale ndi mkangano umenewo, komanso maofesi amene awiriwa azigwira ntchito bwino kuti dziko lizipita chisogolo, tingatenge mfundo zanji, titani ife ngati dziko? Ndiye tiyamba ndi Benedicto Kondowe tikupasa 2 minutes, tikachoka kumeneko tizapita kwa Michael Kayatsaso 2 minutes, tizamalizira Dr. George Chaima 2 minutes, kenaka Wanangwa uza kwangula zonse. Tiyambe ndi Akondowe. Ziko kwambiri abayana pamene tikupita kumalechereche funso ndilonena kuti koda mthalika akulakwira malamulo kusapasa ntchito a vice president awo. Tikayang'ana letter of the constitution, munthu amene ali ndi mphamvu zogawa ntchito aliso ndi mphamvu kusagawa ntchitozo kapena kuchosa. Koma tikayang'ana spirit ya constitution, makamaka mukayang'ana ndime ya 13 pamutu wa public trust and good governance, chifukwa chonena kuti ndime ya 80 subsection 3 yima fotokozera kunena kuti president ndi vice wake amasankhidwa limodzi, kutanthauza kuti ngati vice president akusowa chochita pamene Amalawi akwalipira ndalama mwezi ndi mwezi, zikutanthauza kuti ofesi yawo sikukhala yopindulira Amalawi. Vuto likubwera pamenepo chifukwa ndi ofesi imene isagwiritsidwa ntchito. Kupita chisogolo tiyang'ane malamulo athu kuti mwina udindo wa ofesi ya vice president wina ukhale malamulo kuti ofesi imene yitetezedwe, chifukwa history yathu sikupereka chithunzithunzi choyenerera. Ndikukhulupirira kuyamba 1994 kusafika panopo pali kuphunzira kwina kumene tatengapo kumene kutithandizire kuti constitution yathu pali zina zimene amene amalemba amaganiza kuti zitha kuyenda bwinobwino koma zikuoneka kuti si ndi imene zinthu zilili. Ndiye mawu anga womaliza ndi amenewo kuti tikayang'ana malamulo mmene alili, munthu amene ali ndi mphamvu zogawa ntchito aliso ndi mphamvu kusagawa kapena kuchosa. Koma ndi ofesi imene yasankhidwa ndi Amalawi kuzera mu vote, ndi ofesi imene Amalawi akuyembekezera kuti yitha kumathandizira pakayendetsedwe ka boma. Ngati ofesi imene singagwiritsidwe ntchito ndiye kuti pakhala vuto kumbali ya public trust ndi good governance imene ili msanamira imodzi yofunikira kwambiri pa ndime ya 13 ya constitution yathu. Chabwino, tithokoze kwambiri Benedicto Kondowe kuti nali limodzi programu hii lero. Tipite kwa Michael Kayatsa 2 minutes, titani. Chimene chikufunika hapa nchonena kuti office ya president komanso dikati office ya president ndikungwembeza kalata choka secretary ofika nditumbe kale president abwelepo wera achita address nkhani ngati zimenezi atiuze kuti ubale wawo uli bwanji ndi ajenansa komanso kupatula apo pakufunikanso ndithu kuti iyambe kuganizira kusintha malamulo imene wafotokozera zanga Benedicto kuti malamulo athu so akuchita contribute kumavuto amenewo amene amabwera ku office ya vice president. Tione ndithu constitution yathu ija magawo amene akhuza vice president ka 80 81 ndi 88 ndiye nawo kuti itingasinthe banji nchengo chokuti office imeneyi ikhale ndithu office imeneyi protected, ikhale ndi omveka bwino mu constitution yathu kuti zinavuta motani kuti ubale wawo wasokonekera pakati pa anthu awiriwa izikhale ndithu office imene izigwira ntchito yake komanso kutumikira Malawi muyenera. China chikhale chonena kuti pakufunikiranso kuti mwinaso tiganizire kuti kupatula kusintha malamulo kuti china chimene chikenga ndi chani mama kunkhani ya funding chifukwa pamene funding yachepetsedwa ndiye kuti office imene sitasogwira bwino ntchito, visibility yake sioneka, phindu lake kwa Malawi sioneka. Mwinaso tiganizire zosintha malamulo athu kuti office imeneyi izikhale ndithu ndi protected funding imene ndithu license kuti ubale wawo ukhala wasokonekera komabe izikhala ndi funding yokwanira kuti azitsogwira ntchito yawo bwino komanso nkhani za security zofunikira ndithu azikhala ndi security yokwanira. Ndikukhulupiranso kuti chingatokhala chinthu chabwinonso kuti kupita chitsogolo mwina tikonze mavuto amene alipo chifukwa kunena zoona tili mu nthawi imene dziko lathu lili pa mavuto akulu kwambiri andi mavuto kuchuluka kwambiri ndi kukhuza ndi chuma
pamene tikulimbana ndi mavuto amenewa, we cannot afford kukhala ndi conflict pakati pa vice president ndi president. Sindikhulupirira kuti conflict imeneyi ingathe kutithandiza ngati dziko, pakuti ndithu kuti pakhale ubale wabwino pakati pa president ndi vice president, and that's why it's important kuti ma issues amene alipo apangidwe address ndiona choti tiyende limodzi chitsogolo ngati dziko. Chabwino, atathokoza kwambiri Michael Kayatsa kuti lero munavomera kuti khale limodzi zikomo kwambiri. Ndipo pomaliza tipite kwa Dr. George Chaima, 2 minutes, titani ngati dziko. Ndiyambe kunena kuti makalata ochoka maboma, maofisi aboma tikhoza kwaona kapena pakamwa tikhoza kumva tulankhula kuti palibe vuto, koma ona nchakuti maliro sabisika yayi. Ndikukhulupirira kuti chimene chikuyenera kuchitika apa pakali pano ngati zinthu kuti ziyende mbali zonse ziwiri zitengeko gawo, office ya president komanso office ya vice president. Anthu amenewa akhale ndi open communication, alankhulane ndithu, they need to talk and really talk kuti zinthu zimezi zikonzedwe. Akalankhulana ndikukhulupirira kuti akhoza kuchitana clarify ma roles, my expectations, akhoza kufotokozera zimene mwina a vice president angathe kuyembekezera kuchoka kwa president, komanso a president akhozaso kumvetsera chimene a vice president akuyembekezera kuchokera kwa president. Zikatero ndikuti anthuwa akhoza kuyamba kukhulupirirana nkuyamba kuyenda limodzi. They can build trust, but trust ikuoneka kuti pakali panopo is broken down. Palibe pamene papa kukhulupirirana kwa mtundu wina uliwonse. Ndiye zimene zikachitika ndikukhulupirira kuti zikhoza kuthandizira kwambiri kuti mavuto amene alipo akonzedwe, koma ngati zingavute pawiriwa kulankhulana ndikukhulupirira kuti njira yomwe amene ngakhalepo ndiyakuti pakhale magulu a anthu ena odzipereka kuti ayanjanitse maofisi awiriwa zinthu ziyende bwino mdziko muno. Ayi, zikomo kwambiri Dr. George Chaima, tithokoze kuti munavomera kuti khale limodzi siku lero mpulogalamu iyi zimatha. Ndipo pomaliza sopano Wanangwa chafulumira ta kwangula nkhani imeneyi, iwe ukuona kuti sogolo lake la nkhaniyi, of course as a media house tipitiriza kumaisatira all developments to do with this tizichita follow, koma so far ukuona kuti sogolo lake ndilotani pa nkhaniyi? Mwina ndigwirizane nawo anzanga onse amene alankhulapo nkhaniyi kuti nkhaniyi chachikulu ndi kulolerana ndi kulankhulisana. Tisayiwale kuti njovu zikamamenyana umavutika ndi udzu, so chilichonse chimene chingachitike pakati pa mtsogoleri wachiwiri wati ngodzoti amene tivutike ndi amalawi ku nkhani ya chitukuko, komanso chifukwa chidwi chonse chimachoka poyendetsa dziko ndi kumamboganiza mwina njira zoti kodi nzangayo ndithane naye bwanji kapena ndioneke ineyo pa dolo kapena ochenjera. So zimene zimathandiza, koma anthu awiri atalolerana ndi kukhala pasi ndi chimene chinga tikudziwa kukosi kuti samakhala awiriwo, ifa kawiri zimapachititsa ndakambelembele ena mbalimo amene ali ndi zolinga zawo. So amenewo tikanapempha kuti ayi nthawi si nthawi yabwino yoti tiyambe kuona kusiyana, ifa chitukuko ndeti chiyima dzikoli sinafike poti tabwerera kuti munthu ali azachuma. Zikomo kwambiri Wanangwa chafulumira amenenso unakonza program ya lero. Ndiperekenso kuthokoza kwa padera kwa Chisomo Khasu amene anali pamakina. Ine Bayana Chunga mpaka na mawa peta kumanenso program imene yakulinji ndikuti mwakuma nonse pitirizani kumvesera ma program athu kuno ku Wireless ya Times. Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji gataya lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akoti akuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chirukuko chuyenda panji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otutsa mwadzuka bwanji ndakawatenzire iyo kukulijani
Oguliji tikudalira ino Oguliji